lo, saˍ laˍ bon maˍ chehˇ awˬ ti lo piˇ maˇ nawˬ laˇ leh zuhˆ sheˍ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo zuhˆ e taˇ htaˇ, oˇ ve baˬ lonˉ ve hpaw meh Saˍtanˍ neˇ haiˬ tawˆ tuˬ ce. Saˍtanˍ neˇ haiˬ tawˆ e te htaˇ ve le teˇ pawˆ, miˬ shehˆ chi chaw leh leh g'a k'awꞈ jaˇ leh oˇ ve shawˍ hkuˇ te ve ce meh. Diˇ duˬ diˇ duˬ leh panic te leh run everywhere leh, they can find leh shawˍ ce ve ce k'oˆ jaˇ leh, hk'e te a pi ma teˇ maˇ awˬ maˇ ce lawˬ ce a. A pi ma teˇ maˇ awˬ maˇ ce yawˇ k'oˆ a ve cawˬ hoˉ ve ce cawˬ hoˉ hk'e te Saˍtanˍ awˬ hk'e k'oˆ ce, nawˬ a htoꞈ te maˇ ce, shu cawˬ ce ve ce, ngaˬ k'oˆ leh ce htaˇ awˬ lawn shu iˉ shawˍ ce ve ce k'oˆ ve ce. A pi ma awˬ, nawˬ ngaˬ oˇ yaˇ shu a htoꞈ shiˍ, nawˬ ngaˬ nawˬ shiˍ chehˇ leh oˇ la a pi ma na ce. A pi ma k'oˆ e shiˍ chehˇ a, ngaˬ nawˬ viˉ vaˬ ha piˇ te la ve ce. A pi ma yawˇ cawˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve awˬ viˉ vaˬ ha ve a piˇ te pa taw yawˇ maˇ k'oˆ meh neˇ haiˬ leh, a pi ma ce ve bon yaˇ maˇ heˆ lawˬ k'oˆ gaˇ yoˬ. Yawˇ ve cawˬ ve henˇ yuˬ tuˬ maˇ cawˬ a piˍ ha leh, hk'e maˇ k'oˆ ce ve teˇ hpaˍ le henˇ yuˬ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ cehˇ maˇ ve Saˍtanˍ awˬ hk'e te neˇ haiˬ la te htaˇ, e ha ceh, deˇ k'awꞈ leh Saˍtanˍ nawˬ k'ai htaˇ oˇ leh deˇ k'awꞈ ce, hk'e le oˇ hk'e maˇ te lawˬ ce leh, yaˇ nyi ve a nyi henˇ tuˬ leh, Noˉaꞈ ve hawˉ lawˉ k'oˍ a nyi teˇ geh henˇ g'a ve daꞈ jaˇ sheˍ lesson teˇ maˇ hpehꞈ ce leh, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi henˇ yuˬ tuˬ awˬ ceuˬ, chaw teˇ g'aˇ hpaˇ meh ve, teˇ g'aˇ ma teˇ g'aˇ hpaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo a nyi henˇ yuˬ tuˬ la chi cawˬ maˬ teˇ pawˆ pawˆ ve nawˬ, watch closely hk'e ne g'awˇ la-o leh, teˇ pehˇ teˇ pehˇ ha ve henˇ yuˬ tuˬ a ceh liˇ maˇ cawˬ. Teˇ pehˇ ha ve henˇ yuˬ tuˬ iˍ jaˇ maˇ jaˇ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ yaˇ-oˬ. Teˇ pehˇ ve nawˬ hk'e ne g'awˇ la-o, yawˇ a shaꞈ teꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo teˇ pehˇ ve henˇ yuˬ tuˬ maˇ cawˬ. A htoꞈ te le corrupt, a htoꞈ te le corrupt, a htoꞈ te le henˇ yuˬ tuˬ kaꞈ a ceh liˇ maˇ cawˬ. Teˇ pehˇ ve a htoꞈ te le G'uiˬsha awˬ lawn awˬ bon leh shu henˇ yuˬ tuˬ, shu ngawˬ leh leh seh daꞈ sheˍ, shu ngawˬ leh ve awˬ bon cawˬ sheˍ, shu ngawˬ leh iˍ a mvuhˇ a tuˬ awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ awˬ teˇ pehˇ awˬ hk'aw lo nawˬ kung fu leh martial arts, kung fu a henˇ gaˇ ve bon shiˍ liˇ chehˇ lo heˆ. Oˇ hk'e a chehˇ taˍ henˇ ve bon shiˍ hk'e te maˇ piˇ-oˬ leh, hk'e ve a, chaw viˉ tawˇ yawˇ piˇ naˍ le maˇ shiˍ leh, laˬ henˇ g'awˇ ve leh, yawˇ maˇ g'a leh, bon ve kung fu a henˇ gaˇ ve bon shiˍ leh henˇ yuˬ. Chi awˬ hk'e raˇ hkawˇ teˇ maˬ yehˬ leh hk'e mvuhˇ sha ve awˬ hk'aw lo k'oˆ maˬ heˆ. Piˇ-oˬ hk'e taw maˇ piˇ-oˬ hk'e maˇ k'oˆ a ceh ceh-oˬ piˇ-oˬ ceh leh, Amen. Piˇ-oˬ piˇ-oˬ ceh meh, ve, shehˉ kehˬ ve leh paˍ ceh kehˬ ve, awˬ kehˉ va leh laˬ leh, naˉ lo ngaˬ hkeh mvuh k'ai te a mvuhˇ hk'aˬ a shu yawˇ hkeh-oˬ, hkeh ngawˬ leh hkeh daꞈ naˍ maˇ daꞈ leh g'awˬ e paˇ-oˬ, pawˇ nyi a ve hkeh g'awˇ nyi g'awˇ nyi ngaˬ nyi te g'awˇ e suhˍ pawˇ hpehꞈ leh cawˬ, te maˇ piˇ leh leh, hk'e ve bon shiˍ leh ceh nawˬ basketball te henˇ yuˬ gaˇ basketball baˇ te g'a leh chaw maˇ-oˬ, Michael Jordan henˇ yehˇ sheˍ meh. Michael Jordan six champion g'a ve yaw. Laˇ k'awꞈ one, two, three, four, five g'a nawˬ awˬ nuˇ teˇ k'awꞈ nawˬ yaw, yawˇ six champion leh teˇ maˇ nawˬ kiˇ maˇ cawˬ a, hk'oˆ mvuhˇ maˇ leh leh, teˇ maˇ cawˬ hk'e k'awꞈ leh cawˬ hkawˇ nyi nawˬ e meh leh, oˇ hk'e te leh missionary leh evangelical bon kanˉ shiˍ kanˉ te sheˍ awˬ hk'aw lo nawˬ henˇ yuˬ gaˇ leh teˇ ve, a nu ve, a ca Billy Graham, 99 years old gaˇ yawˇ shawˍ ve a shaꞈ yawˇ a miˇ htaˇ nyi maˇ laˇ sheˍ oˇ suhˍ pawˆ ve yawˇ evangelical te sheˍ bon hk'oˆ maˬ sheˍ, yawˇ jaˇ yawˇ chaw million of million leh crusade te teˇ yanˇ htaˇ football stadium awˬ hk'aw lo, soccer stadium awˬ hk'aw lo, basketball stadium awˬ hk'aw lo yawˇ crusade te teˇ yanˇ htaˇ chaw million of million tawˇ leh, Yeˍsuˆ a ha yuˬ a kaˉ hkanˍ tuˬ yaw ceh te yaˇ-oˬ. Daꞈ jaˇ chaw uiˍ teˇ hpaˍ a nu ve ve legendary leh daꞈ daꞈ hpawˇ ve, hk'e ve Liꞈ hpu hk'aw lo, Liꞈ hpu hk'aw lo ngawˬ ve, yonˍ sheˍ hpawˇ a nyi henˇ yuˬ a chaw henˇ yuˬ k'o yonˍ sheˍ hpawˇ Aˍbraˍhanˍ a nyi henˇ ceh meh. Aˍbraˍhanˍ lehˬ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ ce, yonˍ yeˇ jaˇ sheˍ chaw teˇ maˇ Aˍbraˍhanˍ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Leh G'uiˬsha bon kanˉ te leh naˍ jaˇ sheˍ, a shu a henˇ yuˬ k'oˆ ve, Moˉseˍ a henˇ yuˬ ce. G'uiˬsha kanˉ te te jaˇ yaw. Iˉsaˍreˍlaˆ shiˍ tawˇ nyi pa naˍ laˇ. Ngaˬ ve ngaˬ meh htaꞈ leh shiˍ gaˇ ce g'a naˍ ce. Teˇ k'oˆ ve teˇ pawˆ pawehˇ maˇ naˍ ce. Teˇ pawˆ pawehˇ ve na yawˇ ve idea daꞈ ce, ngaˬ ve maˇ daꞈ leh dawˇ le leh, yawˇ million of million shiˍ gaˇ ce ve maˇ naˍ laˇ. Yawˇ oˇ ke hawˬ lehˬ, kanˉ te sheˍ naˍ jaˇ yaw ce a nyi g'a shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ leh, leh yonˍ yeˇ ka tiꞈ yeˇ sheˍ leh obedience, yonˍ sheˍ awˬ ceuˬ, a shu a henˇ yuˬ ve k'oˆ ve, Noˉaꞈ ha henˇ yuˬ mehˍ obedient te sheˍ. G'uiˬsha hkawˇ na ve yaˇ hpehꞈ. Chi beuꞈ chaw, yonˍ sheˍ awˬ hk'aw, faith lehˬ, learn from Abraham, working so hard, learn from Moses, obedience, learn from Noah. Lehˬ, Noˉaꞈ ha henˇ ce, chaw chi g'aˇ shehˆ g'aˇ chi lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo leh k'oˆ mvuh mehˍ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'a nyi henˇ tuˬ legendary, henˇ cawˇ ve daꞈ jaˇ ve chaw shehˆ g'aˇ hpehꞈ yaˇ-oˬ ve awˬ hk'aw lo cawˇ ve lehˬ, hk'e ve, a nyi chi ngaˬ hui teˇ htaˇ Noˉaꞈ lehˬ, Noˉaꞈ ve awˬ lawn lehˬ, henˇ caˉ awˬ lawn a nyi hpehꞈ sheˍ yaˇ lehˬ, teˇ maˇ g'awˬ a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Noˉaꞈ lehˬ, Noˉaꞈ a kaˉ, Noˉaꞈ ve awˬ co a kaˉ ka leh suh ve population lehˬ, chaw yaˇ vaˇ yaˇ hkawˇ tawꞈ ma leh k'oˆ leh na ngaˬ hui teˇ htaˇ, chaw maˇ awˬ teˇ pehˇ maˇ shiˍ ce, teˇ pehˇ awˬ maˇ shiˍ hkawehˇ na lehˬ, hk'e teˇ pehˇ k'oˆ ce k'o, about 750 million hk'e taw cawˇ ve chaw, a kaˉ suh ka suh ve mehˍ, flood te leh, hk'e teˇ pehˇ awˬ ve hk'e te ceh maˇ shiˍ, teˇ pehˇ awˬ teˇ pehˇ k'oˆ yaw, 750 million hk'e taw, hk'e k'oˆ ce yaˇ-oˬ lehˬ, hk'e a nyi ve ca te ngaˬ hui teˇ htaˇ hk'e te tawˆ yaw lehˬ, hk'e ve Noˉaꞈ ve family ve awˬ heˍ g'aˇ cawˇ sheˍ mehˍ. Heˍ g'aˇ cawˇ sheˍ. Awˬ hpaˇ mawˇ mvuhˇ ma leh awˬ yaˇ paˍ shehˍ g'aˇ lehˬ, awˬ hkiˇ ma shehˍ g'aˇ ve lehˬ, hkawˇ g'aˇ suhˍ g'aˇ heˍ g'aˇ mehˍ lehˬ, heˍ g'aˇ leh awˬ yaˇ paˍ Shem, Ham leh Japheth cawˇ sheˍ, shehˍ g'aˇ cawˇ sheˍ lehˬ, hk'e ve leh leh g'a g'awˬ heˍ g'aˇ cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Noˉaꞈ chaw oˇ nuˇ teˇ hpaˍ ha ngaˬ hui teˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ henˇ tuˬ a ceh teˇ maˇ cawˬ. Shawˍ lu shawˍ shiˉ ve sheˍ lehˬ, maˇ daꞈ jaw ceh leh te sheˍ lehˬ, G'uiˬsha k'oˆ sheˍ, Oˬ, ngaˬ chaw yaˇ vaˇ yaˇ te hpanˍ laˬ sheˍ, ngaˬ hpiˇ jaˇ ve ce. Hpiˇ jaˇ ve k'oˆ lehˬ, chaw yaˇ vaˇ yaˇ te hpanˍ sheˍ, million awˬ million te hpanˍ sheˍ, hpiˇ jaˇ ve ce. G'uiˬsha yawˇ laꞈ hpu lawˇ sheˍ mehˍ. Hk'e maˇ k'oˆ, yawˇ nyi hk'aˇ suh sheˍ, yawˇ nyi ma hk'aw lo yiˇ sheˍ ce leh smile, yawˇ yiˇ sheˍ-oˬ, chaw heˍ g'aˇ lehˬ cawˇ lawˬ ce, yawˇ nyi hk'aˇ suh sheˍ. G'uiˬsha yonˍ sheˍ, yonˍ yeˬ ka tiˇ jaˇ sheˍ pa taw leh, heˍ g'aˇ lehˬ cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo yawˇ uiˍ ve haꞈ heˍ g'aˇ cuˇ leh, yawˇ mission te sheˍ mehˍ. G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ te sheˍ mehˍ. Yawˇ ve awˬ piˍ suh ve maˇ daꞈ sheˍ, suh hk'a leh suh a kaˉ suh tuˬ suh leh, awˬ suhˍ recreate k'awꞈ te, awˬ suhˍ k'awꞈ tawˇ k'awꞈ taˍ sheˍ, chaw heˍ g'aˇ ve yaˇ-oˬ. G'uiˬsha ve a naˍ teˇ hpaˍ awˬ nyi heˆ a, G'uiˬsha te hpanˍ laˬ sheˍ, ngaˬ te hpanˍ laˬ sheˍ, hpiˇ jaˇ ve leh k'oˆ chehˇ leh mehˍ nawˬ ha ve yaꞈ suh. Oˇ ngaˬ VLBC ha ngaˬ mehˍ shehˉ le laˇ-oˬ, Baptist ha bon yehˬ piˇ sheˍ, co mehˍ shehˉ le laˇ tcuh laˬ sheˍ, co chehˇ tcuh laˬ sheˍ, almost 40 years. Oˇ ngaˬ te laˬ sheˍ, hpiˇ jaˇ ve leh k'oˆ chehˇ leh a lehˬ, oˇ hk'e te k'oˆ ve lawˬ, G'uiˬsha nawˬ ha ngawˬ leh ve smile te ve, G'uiˬsha nawˬ ngawˬ leh yiˬ ve, nawˬ ngawˬ leh nyi hk'aˇ suh ve, nawˬ ngawˬ leh ha lehˬ ve, nawˬ ngawˬ leh G'uiˬsha yawˇ confident hpehꞈ ve, oˇ ngaˬ te hpanˍ ve hpiˇ jaˇ ve k'oˆ leh, taˇ k'oˆ chehˇ ve k'o G'uiˬsha yawˇ mehˆ g'uˇ tawˆ chehˇ mehˍ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ taˇ tawˆ tcuh lehˬ, G'uiˬsha nawˬ ha pa taw leh yiˬ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, nawˬ ha pa taw leh shu hkiˬ chiˇ pun sheˍ taˇ te ve ce, nawˬ ha pa taw leh shu awˬ bon g'a sheˍ teˇ maˇ k'awꞈ cawˬ ve k'oˆ ve, liꞈ hkawˇ kaꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, nawˬ ha pa taw leh shu hkiˬ chiˇ pun chehˇ laˬ sheˍ, nawˬ ha pa taw leh shu awˬ bon g'a chehˇ laˬ sheˍ, nawˬ ha pa taw leh shu awˬ bon g'a sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve lehˬ k'oˆ leh, liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ laꞈ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, G'uiˬsha Noˉaꞈ-oˬ lehˬ, yawˇ suhˍ lawˇ ve 950 gaˬ leh yawˇ suh laˬ sheˍ yaˇ-oˬ. 950 gaˬ leh yawˇ suh laˬ sheˍ lehˬ, hk'e ve a kaˉ miˬguiˬ chi htaˇ lo tuˬ ve heˆ mehˍ maˇ yaˇ sheˍ, 150 ceuˬ G'uiˬsha te ve sheˍ lehˬ, hk'e ve Noˉaꞈ yawˇ ve henˇ caˉ te sheˍ g'awˬ, 103 hk'aw yawˇ henˇ caˉ te ce lehˬ, a kaˉ htuꞈ piˇ leh, miˬ kaoˬ yaꞈ gaˬ htaˇ yaꞈ gaˬ piˇ te a daꞈ Noˉaꞈ yawˇ 350 hpaˇ sha g'a k'awꞈ te ve ce. Hk'e ve yawˇ htawnˍ lawˬ lehˬ, 950 mehˆ yawˇ suh sheˍ g'awˬ, 950 g'awˬ gaˬ leh suh sheˍ ce lehˬ, Noˉaꞈ ve awˬ lawn hk'e g'a hpehꞈ yaˇ long story lehˬ, leh ve long story hk'e maˇ hkawˇ yaꞈ nyi dawˇ ngaw tuˬ awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, yaꞈ nyi ve Noˉaꞈ ve henˇ caˉ henˇ yuˇ leh k'oˆ yaˇ pa taw leh, Noˉaꞈ ve henˇ caˉ nyi chi ve, a nyi henˇ tuˬ awˬ lawn awˬ tanˇ daꞈ jaˇ chehˇ pa taw leh, Noˉaꞈ ve henˇ caˉ chi ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ beˆ maˍ sheˍ. Nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ htaꞈ ngaˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ lawn chi maˍ piˇ leh k'oˆ leh, pa taw leh nyi Noˉaꞈ ve awˬ lawn chi g'a kaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Henˇ caˉ awˬ lawn lehˬ, teˇ maˬ awˬ hk'aw lo haꞈ ve a naˍ a nyi dawˇ mawˇ tuˬ teˇ maˬ ve yaꞈ shaw ve, Don't miss the boat teˇ maˬ. Don't miss the boat. Nawˬ henˇ caˉ geh tuˬ schedule te laˬ sheˍ, haꞈ awˬ nuˬ taˇ leh viˉ-a. Awˬ nuˬ leh ve shu maˇ, nawˬ maˇ law shehˍ-oˬ. Shu ve henˇ caˉ tcuhˉ sheˍ leh, henˇ caˉ tcuhˉ shehˍ hpaˇ ve captain k'oˆ sheˍ leh, henˇ caˉ tcuhˉ shehˍ hpaˇ captain k'oˆ sheˍ mehˍ. Luˇ tcuhˉ shehˍ hpaˇ the driver k'oˆ sheˍ mehˍ. Yehˇ puˇ tcuhˉ shehˍ hpaˇ the pilot k'oˆ sheˍ mehˍ. Yehˇ puˇ tcuhˉ shehˍ hpaˇ captain taˇ k'oˆ-a, pilot k'oˆ-a. Hk'e ve, henˇ caˉ lehˬ, don't miss the boat ce, henˇ caˉ tcuhˉ shehˍ hpaˇ, henˇ caˉ tcuhˉ shehˍ, henˇ caˉ awˬ nuˬ taˇ leh teˇ awˬ yanˇ hk'a cawˇ nyi leh geh ceh shu schedule te laˬ yaˇ hk'a cawˇ yawˇ k'ai chehˇ sheˍ ce. Nawˬ maˇ law. A nyi teˇ pawˆ pawˆ ve, hpaˇ hkiˬ lo awˬ hk'aw lo, po la sheˍ awˬ hk'aw lo, lo baˆ shiˍ te laˬ sheˍ. Lo baˆ shiˍ sheˍ hk'aw geh leh, mawˇ chehˇ naˇ ve hk'aˇ lo k'ai-o mehˍ leh, a nyi po la sheˍ te jaw mehˍ. Nyi shehˍ leh te laˬ sheˍ. Lo baˆ shiˍ hk'aw geh maˇ hpaˇ hkiˬ lo taˍ ve k'oˆ ve lehˬ, chaw a shu le, awˬ k'oˍ ci laˇ sheˍ lehˬ, mvuhˇ maˇ htiˇ shu ci laˇ sheˍ suhˍ nyi sheˍ. A htoꞈ te leh awˬ k'oˍ ci laˇ le. Yawˇ lo baˆ shiˍ mehˆ hk'aw hk'aw lo awˬ piˍ lo miˬ gaˇ sheˍ. Maˇ lo behˆ lo maˇ miˬ gaˇ. Awˬ paˇ lo miˬ gaˇ pa taw, yawˇ teˇ naˇ pa leh, lo hk'aw miˬ yaˇ baˆ shiˍ laˇ g'a na te leh, oˇ ve a kuˬ hk'oˆ miˬ gaˇ sheˍ leh, hk'oˆ pehˉ nyi miˬ a kuˬ miˬ leh, mehˆ hk'aw suhˍ hk'oˆ miˬ gaˇ sheˍ. Chaw yaˇ vaˇ yaˇ awˬ hk'aw lo hk'e hpehꞈ ve hk'e maˇ k'oˆ, chaw ngawˬ e teˇ yanˇ htaˇ, don't miss the boat ce mehˍ. The boat k'oˆ sheˍ g'awˬ, yawˇ schedule te laˬ sheˍ, yawˇ k'ai sheˍ sheˍ ce. Nawˬ a maˇ law ce, awˬ yanˇ maˇ cawˬ ce. You miss everything, but don't miss the boat. Nawˬ awˬ nuˬ ve a, awˬ nuˬ leh liˇ nyi ma miˬ liˇ tuˬ shaˍ mehˍ haw. Nawˬ miˇ ma teˇ pawˆ pawˆ-e nyi ma miˬ, nawˬ nyi nawˬ paˇ nyi ma miˬ leh, awˬ chawˇ awˬ paˇ nyi ma miˬ leh, awˬ nuˬ ve nawˬ ve kanˉ teˇ hpawˇ teˇ pawˆ pawˆ awˬ nuˬ leh liˇ tuˬ shaˍ mehˍ haw. Hk'e maˇ k'oˆ, the most important ve a yiˇ yaˇ sheˍ lehˬ, don't miss the boat. Don't miss the boat. Henˇ caˉ hk'oˆ geh tuˬ awˬ pon awˬ nuˬ taˇ leh ce. Henˇ caˉ k'oˆ sheˍ g'awˬ, k'oˆ gaˇ sheˍ g'awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ sheˍ. Henˇ caˉ k'oˆ gaˇ sheˍ g'awˬ, ve henˇ caˉ suhˍ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ sheˍ, awˬ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi pa taw leh, henˇ caˉ teˇ nyi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ mvuhˇ naw ma lo la leh kuˬ tuˬ, nawˬ leh ngaˬ shiˍ yaˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ leh ngaˬ shiˍ yaˇ-oˬ, behˬ maˇ miˇ leh, mvuhˇ miˬ awˬ hpawˇ lo tawˍ tawˇ tawˍ tawˇ k'oˆ ve Yeˍsuˆ yawˇ mvuhˇ naw ma lo k'awꞈ yaˇ lo k'oˆ ve, chi ve awˬ lehˬ, a meh henˇ caˉ shiˍ sheˍ mehˍ. Awˬ nuˬ taˇ leh ve-oˬ, nawˬ a meh preparation lehˬ, a meh maˇ g'uˇ maˇ heˆ ve, naˉ lo ve behˬ maˇ k'oˆ sheˍ, henˇ caˉ hk'a gaˬ yaˇ, nawˬ awˬ nuˬ leh ve laˇ mehˍ, nawˬ hk'aw maˇ g'a geh haw. Suh laˬ sheˍ ma lo k'awꞈ kuˬ ve leh taˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ a yonˍ leh a shaꞈ teꞈ tawˇ ve teˇ hinˉ naˇ naˇ hpehꞈ yaˇ, peꞈ leh taˇ ve yaꞈ maˇ ha leh laˬ, miˬ k'oˍ hk'aw lo maˇ kiˬ keh leh, miˬ k'oˍ hk'aw lo physical force leh shu ga hoˆ sheˍ, shu ga ngoˇ jaw ce a, ve maˇ g'a ngoˇ jaw hk'oˆ a, teˇ g'aˇ shawˉ leh a pehˇ leh mvuhˇ naw a leh, awˬ to peˇ hk'a leh mvuhˇ naw ma awˬ kaꞈ sheˍ maˇ ha leh laˬ. Chi ve lehˬ a meh a nyi g'uˇ sheˍ awˬ yanˇ mehˍ, henˇ caˉ shuˍ sheˍ mehˍ, awˬ nuˬ taˇ leh ve, henˇ caˉ leh ve ve shu mehˍ ve shaw. Nawˬ awˬ hk'aˇ nawˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ ve k'awꞈ k'ai, maˇ k'awꞈ cawˬ ve maˇ g'a yiˇ sheˍ awˬ ceuˬ leh hpehꞈ sheˍ mehˍ. Chi ve lehˬ mvuhˇ naw ma lo Yeˍsuˆ la leh kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ awˬ nuˬ leh sheˍ shuˍ sheˍ mehˍ, nawˬ henˇ caˉ htaꞈ g'a maˇ miˇ ve k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ lehˬ, henˇ caˉ k'oˆ sheˍ g'awˬ shu geh ve leh beh ve lehˬ, maˇ lawˬ maˇ hpawˇ g'awˬ. Shu huˉ ve ve, captain yawˇ huˉ ve ve, teˇ g'aˇ k'awꞈ hpaw k'oˆ maˇ hpaw le awˬ. Lehˬ hpaw laˬ ve teˇ g'aˇ huˉ sheˍ leh k'oˆ le captain yawˇ maˇ huˉ ve, ve maˇ huˉ g'a lehˬ, mvuhˇ naw ma k'oˆ sheˍ g'awˬ a ve a na teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha yawˇ awˬ yanˇ cawˬ leh yawˇ hpaw laˬ sheˍ. K'ai tuˬ, yawˇ huˉ ve teˇ g'aˇ le k'ai maˇ hpehꞈ ve. Chi a nu ve hpaˍ-oˬ meh, a nu ve ability meh, G'uiˬsha ve awˬ pa mvuhˇ naw awˬ pa ve ability hpehꞈ yaˇ-oˬ, yawˇ te tuˬ awˬ ceuˬ yawˇ Chaw k'oˆ ve, when door close, no one able to open. When door open, no one cannot shut. Awˬ pa teˇ g'aˇ leh hpehꞈ sheˍ, hpaw g'a sheˍ. Noˉaꞈ ve awˬ co awˬ hk'aw lo henˇ caˉ htaꞈ miss te sheˍ chaw hk'a pehꞈ maˇ mehˍ. 750 million cawˬ cawˬ sheˍ, henˇ caˉ hk'aw maˇ geh sheˍ. maˇ g'a kehˬ sheˍ. Awˬ lawn ve, mvuhˇ naw awˬ pa Noˉaꞈ ha cawˬ ve leh g'aˇ miˬ hoˉ htaˇ leh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, la leh g'aˇ miˬ hpaw te le, G'uiˬsha k'oˆ a leh hpaw ve maˇ g'a. Iˉ hehˉ liˇ henˇ caˇ htaˇ lo taˇ miˬ chehˇ ve yoˬ, suhˉ cehˇ htaˇ lo taˇ miˬ chehˇ ve yoˬ, mawˇ hteˇ htaˇ lo liˇ pehˉ mvuh chehˇ htaˇ lo liˇ k'ai piˇ awˬ hk'e maˇ hk'aw, a kaˉ g'awˬ teˇ taˇ yehˬ teˇ nyi hk'e teˇ nyi. 150 days, 150 days, mvuhˇ naw ma lo a kaˉ teˇ laˬ yeˬ teˇ g'aˇ liˇ maˇ chehˇ vaˬ-oˬ leh, a shaˉ hk'a teˇ ceuˬ leh, hk'a cawˬ leh sawˉ sawˉ yaˇ, teˇ lawˇ ngaˇ chi nyi teˇ g'aˇ chehˇ maˇ g'a. Maˇ chehˇ maˇ cawˬ ve teˇ kaꞈ liˇ hpaw g'a piˇ meh, teˇ kaꞈ liˇ yehˬ leh shaˉ suh maˇ cawˬ ve a kaˉ leh shawˍ ve leh, a kaˉ dawˇ bawˇ la suh ve leh. Chi pa taw leh, henˇ caˇ haꞈ awˬ moˍ taˍ leh ve g'a geh ve henˇ caˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ gaˇ sheˍ. Naˍ baˬ htuˇ awˬ hk'aw lo, remember we all the same boat. A nyi awˬ lehˬ henˇ caˇ teˇ maˇ awˬ hk'aw leh k'ai tuˬ sheˍ mehˍ, a ve na teˇ hpaˍ-oˬ. Henˇ caˇ teˇ maˇ awˬ hk'aw leh k'ai tuˬ sheˍ. Chaw hpu chaw naˆ, chaw jehˬ, a shu teˇ maˇ, a shu teˇ maˇ k'o, chaw shiˍ teˇ maˇ k'o, henˇ caˇ teˇ maˇ awˬ hk'aw leh k'ai tuˬ sheˍ. Yeˍsuˆ awˬ lo ve henˇ caˇ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ awˬ lo ve hkehˉ hpehꞈ ve yawˇ suh shehˍ hpaˇ. Nawˬ leh ngaˬ teˇ geh k'ai tuˬ mehˍ, henˇ caˇ teˇ hk'aw lo boat teˇ maˇ awˬ hk'aw leh leh k'ai tuˬ sheˍ. Remember ce chi ve nyi ma taˇ miˬ ve a nyi teˇ g'aˇ le le. Henˇ caˇ teˇ maˇ awˬ hk'aw lo k'ai ce pa taw leh, a ve a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi henˇ caˇ hk'aw kehˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ cheerful te lehˬ, ha leh tuˬ te lehˬ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ, teˇ g'aˇ leh cheerful te, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ support te lehˬ, ga daꞈ ve teˇ maˇ lonˬ shiˍ yaˇ. Awˬ lawn ve a nyi henˇ caˇ teˇ maˇ awˬ hk'aw kehˬ te pa taw, henˇ caˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ daꞈ yaˇ daꞈ a geu te leh fighting te ve, nawˬ awˬ lawn nawˬ k'ai ke awˬ ti awˬ hk'aw lo the other side of the sea lehˬ, oˇ hpawˇ lo gaˇ tuˬ laˇ, maˇ gaˬ, henˇ caˇ hk'aw leh suhˉ ve law. A kaˉ kaꞈ leh suh lo a kaˉ draw maˇ te gaˇ, a kaˉ maˇ kaꞈ gaˇ, a kaˉ maˇ dawˇ gaˇ, teˇ g'aˇ le le peaceful journey hpehꞈ leh, oˇ lo lawˇ kaꞈ oˇ hpawˇ lo gaˬ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Nawˬ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti, nawˬ ve destination awˬ, chi ve awˬ ti chi teˇ mehˍ, the other side of the sea, nawˬ ve destination, nawˬ gaˇ kuiˬ awˬ ti, nawˬ chehˇ gaˇ ve awˬ ti awˬ oˇ hpawˇ, lawˇ kaꞈ oˇ hpawˇ hpehꞈ sheˍ mehˍ. Chi pa taw leh, henˇ caˇ hk'aw kehˬ tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a nyi haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ha leh tuˬ te, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ, dawˇ maˇ geh-oˬ lehˬ, k'oˆ daꞈ taˇ teˇ daꞈ leh, henˇ daꞈ yaˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo, a nyi awˬ hk'aw lo ca cawˬ ve k'oˆ ve, teˇ g'aˇ le k'ai gaˇ sheˍ awˬ ti awˬ lo hpawˇ yaˇ-oˬ, awˬ lo hpawˇ yaˇ, awˬ lo hpawˇ yaˇ. Chi pa taw leh a meh a nyi henˇ caˇ boat teˇ maˇ awˬ hk'aw lo chehˇ te a nyi dawˇ nawˇ laˇ k'oˆ gaˇ yaˇ lehˬ, liꞈ hk'oˆ liˇ k'ai lehˬ, a nyi g'awˬ Hkriꞈ geh henˇ caˇ ceˇ k'ai sheˍ yaˇ-oˬ k'oˆ sheˍ. Maˇ k'awˆ ce, Yeˍsuˆ geh henˇ caˇ ceˇ k'ai k'oˆ ce, maˇ k'awˆ mehˍ. Taˇ kawˆ. Nawˬ yehˬ k'oˆ hk'oˆ geh ve, yehˬ k'oˆ suhˉ shehˍ hpaˇ leh hpehˇ law a nawˬ depend on te sheˍ yaˇ. Nawˬ g'aˇ va sheˍ yaˇ. Nawˬ yehˬ k'oˆ hk'aw taˇ geh te ve, yehˬ k'oˆ suhˉ shehˍ hpaˇ na jaw laˇ. Nawˬ ve nawˬ experience te hk'aˬ nyiˇ hk'oˆ gaˬ ve, nawˬ ve laꞈ sheh jaw laˇ. Nawˬ ciˇ teˇ yanˇ htaˇ paˇ cawˇ jaw laˇ. Nawˬ hpehˇ law a teˇ g'aˇ maˇ na jaw mehˍ, yehˬ k'oˆ suhˉ shehˍ hpaˇ. A htoꞈ te maˇ na le, nawˬ yuˬ jaˇ ve hpehˇ law hpaˇ haꞈ. Suhˍ te leh, kaˇ miˇ te leh, China Airlines te leh, ce lo, Taiwan lo, mehˉ ve na lo, Taipei lo, mehˉ ve na lo, Kaohliˍ lo gaˇ tuˬ nawˬ yonˍ ve chaw. Nawˬ te leh Chiang Mai lo mehˉ ve, Bangkok lo gaˇ tuˬ nawˬ yonˍ ve chaw, nawˬ teˇ pawˆ le maˇ na cawˬ. Nawˬ lu suhˍ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ driver ve leh, nawˬ lu hk'aw taˇ geh teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ lu suhˍ piˇ laˇ accident te jaw la mehˍ. Hawˬ, ngaˬ ve k'oˆ a law. Nawˬ maˇ na cawˬ. Nawˬ henˇ caˇ nu lehˬ, ve São Paulo hk'e geh leh, teˇ kaˇ coach to coach ca geh, henˇ caˇ nu ca geh, mehˉ ve paw g'aˇ geh ca geh le ngaˇ ve le, paw g'aˇ nawˬ lu henˇ caˇ suhˍ piˇ la maˇ na cawˬ. Lehˬ, k'ai ve te leh te leh ve ca pehˇ geh ve lehˬ, maˇ na cawˬ. A nyi Yeˍsuˆ geh henˇ caˇ suhˍ ve mehˍ, Yeˍsuˆ yawˇ henˇ caˇ suhˍ ve chaw, a nyi Yeˍsuˆ geh k'ai sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pehˍ complain te sheˍ. Yeˍsuˆ nawˬ hpehꞈ la ve, nawˬ chi ma Yeˍsuˆ la ve, nawˬ geh cawˬ k'ai ve, ngaˬ maˇ na la, maˇ dawˇ haˍ la ve, Yeˍsuˆ te awˬ maˇ heˆ leh, maˇ piˇ leh leh, ca k'aoˍ na leh, Yeˍsuˆ geh awˬ g'aˇ maˇ yuˬ leh, te sheˍ sheˍ cawˬ sheˍ mehˍ leh, oˇ hk'e taˇ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ nawˬ ve, nawˬ shiˍ sheˍ, G'uiˬsha htaˇ lo G'uiˬsha, Jawˇmawˇ htaˇ lo ve Jawˇmawˇ, paw hkuˇ htaˇ lo ve paw hkuˇ lehˬ, suh leh k'oˆ teˇ cawˇ sheˍ, awˬ pa ve laˇ yaˇ awˬ hk'oˆ chehˇ sheˍ k'oˆ leh, liꞈ hpu hk'aw liˇ cawˬ, shu liˇ maˍ, liꞈ hk'aw liˇ ka chehˇ, nawˬ hk'a liˇ g'awˬ leh mawˬ chehˇ pa taw leh, confidence cawˬ loˬ. Awˬ g'aˇ cawˬ ve. Ngaˬ oˬ lehˬ Yeˍsuˆ geh henˇ caˇ ciˇ tuˬ sheˍ ve tehꞈ k'oˆ sheˍ law. K'oˆ htawˇ, ngaˬ oˬ lehˬ Yeˍsuˆ geh henˇ caˇ ciˇ tuˬ sheˍ yaˇ oˬ k'oˆ. K'oˆ sheˍ. One more time. Okay. Nawˬ k'oˆ laˬ ve maˇ g'a k'oˆ ve teˇ pawˆ lehˬ, nawˬ hk'a hk'e ve cawˬ yaˇ. Yaˇ, ngaˬ awˬ te te ve lehˬ, yaˇ. Okay, hk'e maˇ k'oˆ, ngaˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ nyi g'a yuˬ lo maˬ lehˬ. Yaˇ teˇ g'aˇ le le henˇ yaꞈ shawˉ miˇ laˬ ce hk'aˬ nyi g'aˇ tawˆ la. Ngaˬ ka kaꞈ maˇ la ma. A piˇ ce pawehˇ kaꞈ ve nyi ve laˬ shaˍ leh ngaˬ ve naˍ maˇ taˍ tehꞈ. Hk'e keh ve caˇ ciˇ ve hk'e taw leh, awˬ g'aˇ taˍ g'a le. Hk'a piˇ ceh leh, awˬ kuˉ liˇ maˇ heˆ ve leh awˬ kuˉ cawˬ g'a. Hk'e keh ve caˇ ciˇ ve, awˬ g'aˇ g'a ve, awˬ liˇ hk'aˇ la naˍ, a ciˉ ceh leh, okay, yaˇ miˇ k'oˆ g'a tuˬ mehˍ. Okay, hk'e keh ve caˇ ciˇ ve k'oˆ htaˇ, hk'e keh ve caˇ ciˇ ve g'uiˬ baˬ haˉ maˇ k'oˆ, ngaˬ maˇ k'oˆ haw, ngaˬ maˇ k'oˆ haw, Hkriꞈ geh ve caˇ ciˇ ve g'uiˬ baˬ haˉ maˇ k'oˆ, ngaˬ haꞈ yawˇ shiˉ k'oˆ ceˇ. Hk'aw lo hk'a gaˬ heˆ caˇ ciˇ k'oˆ haw, Hkriꞈ geh heˆ caˇ ciˇ ve g'uiˬ baˬ haˉ maˇ k'oˆ, ngaˬ haꞈ yawˇ shiˉ k'oˆ ceˇ. Okay, okay, Hkriꞈ geh heˆ caˇ ciˇ ve maˇ k'oˆ haw ceˇ. Okay, thank you. Appreciate it. Okay, Hkriꞈ geh heˆ caˇ ciˇ teˇ yanˇ htaˇ, a viˉ leh teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi maˇ k'oˆ mehˍ. Awˬ shehˍ leh teˇ maˇ awˬ hk'aw lo nuˇ g'aw ve, plan ahead, it was raining when Noah built the ark. Shehˍ leh awˬ hk'aw k'oˆ sheˍ, a nyi awˬ suhˍ k'oˆ ceˇ, mvuhˇ maˇ yeˇ sheˍ lo htaˇ lo a nyi g'a gu law ceˇ. Noˉaꞈ le ve mvuhˇ maˇ yeˇ sheˍ awˬ hk'aw htaˇ lo yawˇ henˇ caˇ te ve yoˬ. Amen. Nawˬ te mvuhˇ yeˇ laˇ chehˇ leh te teˇ yanˇ htaˇ g'a geh laˇ, maˇ geh-oˬ. Mvuhˇ yeˇ laˇ hk'aˬ nyi nyi ceˇ le. Oˇ chi nyi oˇ chi a leh, okay. Awˬ k'o awˬ hk'aˬ htaˇ, te leh te leh laˇ ce, g'a te maˇ g'a hehnˇ ce law, g'a te g'oˇ g'a hehnˇ, g'a hehnˇ g'a hehnˇ. G'uiˬsha yawˇ k'oˆ ve, teˇ nyi ve chi ve a kaˉ htuꞈ a lo mehˍ. Shawˍ te leh mvuhˇ naw ma lo gaˇ tuˬ mehˍ, a kaˉ htuꞈ leh, oˇ g'a leh k'oˆ ve k'oˆ htaˇ awˬ k'awꞈ lehˬ, hk'e te g'a teˇ maˇ na, maˇ na yawˇ pa taw leh G'uiˬsha k'oˆ ve yawˇ hpanˍ laˬ sheˍ, hpiˇ jaˇ ve leh k'oˆ sheˍ. Hk'e maˇ k'oˆ, na sheˍ awˬ Noˉaꞈ ve teˇ ca heˍ g'aˇ leh, na ce yawˇ yiˬ tuˬ awˬ pon, yawˇ ha leh tuˬ awˬ pon chi teˇ g'aˇ juˬ leh, chi pa taw leh Noˉaꞈ ha tcuh leh henˇ caˇ te tcuh ve sheˍ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ. Chaw g'aˇ pehˍ na g'awˇ lehˬ, G'uiˬsha g'aˇ pehˍ na chaw teˇ g'aˇ g'aˇ piˇ daꞈ hawˬ g'a na lo mehˍ. Hk'e pawˇ taˇ chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Yawˇ lawˇ ka hpoˆ chehˇ ve ceˇ maˬ. Lawˇ ka hpoˆ chehˇ leh g'aˇ hu ve ceˇ. A mi ngaˬ te k'oˆ piˇ na, a te maˇ kehˬ ve, k'oˆ piˇ, a k'oˆ a laˇ. Lawˇ ka hpoˆ chehˇ leh a kaˉ ve a kaˉ g'aˇ hu ve, haˉ g'aˇ ve mvuhˇ yeˬ la nawˬ, a kaˉ ve teˇ taˇ leh g'aˇ shaw shaw ve ceˇ. Hu ceˇ awˬ hk'e g'a g'a ve maˬ g'aˇ hk'e te leh dawˇ caˇ g'a nawˬ mvuhˇ yeˬ la leh a kaˉ yeˬ taˇ nawˬ shaw shaw ve ceˇ. A, yawˇ taˇ dawˇ mvuhˇ tawˇ hkawehˇ tuˬ tuˬ naˬ leh, hkawehˇ tuˬ naˬ hk'e te, ca kaˉ na ngaˬ ve chaw teˇ g'aˇ leh, hpaˇ ngaˬ g'aˇ hu ce g'a maˇ jaˇ lo hk'e te dawˇ caˇ te ve shaw shaw leh mvuhˇ yeˬ la leh, a kaˉ tuˬ taˇ nawˬ g'aˇ shaw shaw ve hkawehˇ te tuˬ ve k'oˆ leh, teˇ g'aˇ hpaˇ ca na maˇ teˇ g'aˇ hpaˇ cuˇ ve cawˬ law ce. A, hpaˇ-oˬ, nawˬ te yaˇ ceh maˇ cawˬ hpehꞈ k'oˆ maˍ laˇ. Na ve na ve g'a bon cawˬ yaˇ maˇ na ve leh, nawˬ hk'aˬ htaˇ te g'aˇ hu hu ve maˇ dawˇ caˇ suh te leh, ngaˬ k'oˆ maˍ nawˬ nawˬ g'aˇ awˬ taˇ hu a pehˇ awˬ hu ve ceˇ. A pehˇ hu ve shaw la nawˬ ve, mvuhˇ yeˬ la la maˇ ha g'a leh lawˇ htaˇ tuˬ ve tuˬ ve. Ngaˬ ve teˇ pawˆ pawˆ a pehˇ ve maˇ mawˬ g'a a. Teˇ pawˆ pawˆ nyi a hk'a ve, pa nehˉ htaˇ ve a pehˇ ve maˇ yiˬ tawˆ e. A pehˇ ve chehˇ kehˬ awˬ g'aˇ ve, nawˬ k'aˇ hk'a ve leh, Shu awˬ g'aˇ pehˍ ve lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ a sheˍ awˬ g'aˇ pehˍ yaˇ nyi g'a na e leh awˬ bon cawˇ tuˬ k'oˆ paˍ shaw. Nawˬ dawˇ maˇ sheˍ k'oˆ pawˆ ve chaw teˇ g'aˇ hpaˇ te, dawˇ g'a nawˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ leh anˇ cawˇ ve te lehˬ, yawˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ pehˍ ve lehˬ, G'uiˬsha k'oˆ sheˍ lehˬ, miˬguiˬ chi htaˇ la taˇ shaw tuˬ suh k'o mehˍ chaw teˇ g'aˇ liˇ maˇ liˇ mehˍ ngaˬ shaw dawˇ suh tuˬ yaˇ awˬ lawn ve G'uiˬsha hk'oˆ maˇ na sheˍ, haiˬ sheˍ leh te sheˍ, lehˬ maˇ daꞈ sheˍ leh te sheˍ, hk'e maˇ hk'aˇ heˍ g'aˇ leh cawˇ sheˍ, ngaˬ miˬ yehˇ leh ngaˬ miˬ shehˍ te k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ htaˇ la teˇ g'aˇ leh mehˍ G'uiˬsha yawˇ yehˇ leh, G'uiˬsha yawˇ miˬ shehˍ te ve sheˍ lehˬ, chaw a meh hk'oˆ taw cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ, Hkriꞈ yaˇ liˇ maˇ heˍ yaˇ, awˬ miˇ leh awˬ miˇ a hk'e taw cawˇ ve yaˇ, maˇ yonˍ sheˍ liˇ maˇ heˍ yaˇ lehˬ, teˇ g'aˇ pa taw, nawˬ a pa taw leh, miˬ shehˍ chi ve iˍ laˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ pon a nyi dawˇ g'awˬ chehˇ a lehˬ, G'uiˬsha nawˬ a cuˇ chehˇ mawˬ. G'uiˬsha nawˬ ha awˬ deˇ te laˬ sheˍ mehˍ. G'uiˬsha nawˬ ha awˬ deˇ te laˬ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ deˇ te laˬ sheˍ. Chaw teˇ g'aˇ le nawˬ ha awˬ deˇ te g'a maˇ g'a awˬ teˇ g'aˇ le. Awˬ ngaˬ saˍ laˍ k'awꞈ shaiˉ ha teˇ cawˬ saˍ laˍ te cawˇ ve ngaˬ k'oˆ maˇ hpehꞈ lehˬ, awˬ lawn ve G'uiˬsha yawˇ dawˇ pawˍ leh, k'awꞈ shaiˉ awˬ deˇ te cawˇ ve, awˬ hk'e chi yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ yaˇ lehˬ, ngaˬ ve mehˆ hk'e k'o G'uiˬsha ngaˬ ve chehˇ leh yawˇ awˬ deˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ deˇ te laˬ sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ le ceˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le yawˇ awˬ deˇ te cawˬ ve mehˍ G'uiˬsha te laˬ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, hk'e pa taw G'uiˬsha k'oˆ maˍ sheˍ tawˇ hkawˇ ceˇ daꞈ sheˍ yaˇ oˬ. Planning ceˇ mehˍ. If you planning to do something, plan ahead of time. You cannot plan the minute that you are going to do. Teˇ ceuˬ ceuˬ teˇ g'aˇ le awˬ pon g'a gu sheˍ mehˍ. Nawˬ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ htaˇ gu maˇ hpehꞈ haw. Bon maˍ sheˍ maˇ k'oˆ, Sunday school maˍ sheˍ maˇ k'oˆ lehˬ, awˬ pon g'a gu sheˍ. Ngaˬ liˇ bon maˍ sheˍ leh awˬ pon htaˇ gu yaw. Sunday maˇ g'a gu haw, awˬ pon htaˇ, Monday, Tuesday htaˇ nawˬ leh liꞈ hpu, bon lawˬ leh liꞈ hpu hkanˍ ve teˇ maˇ, G'uiˬsha yawˇ lawˬ yaˇ awˬ g'a share te ve gaˇ naˍ piˇ gaˇ naˍ ve dawˇ leh, G'uiˬsha ve yaˇ htaꞈ tanˍ leh, chi nyi bon lawˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ yaˇ awˬ dawˇ maˍ ve tuˬ g'a gu sheˍ mehˍ. Chi pa taw leh mvuhˇ yeˬ maˇ laˇ sheˍ htaˇ awˬ pon g'a gu ceh, nuˇ g'a le mvuhˇ yeˬ maˇ laˇ sheˍ htaˇ awˬ pon gu sheˍ yaˇ. Yawˇ leh yawˇ ve yaˇ hk'e g'a leh, yawˇ gu le maˇ lo, miˬ kaˇ lo nehˬ leh te lo gu mehˍ mehˍ. Heˇ caˇ cawˇ mawˇ lo, oˇ ve kehˬ piˇ liˇ htaˇ awˬ yeˇ te sheˍ. Chaw teˇ hpaˍ pass by te g'a htaˇ, gu ve ceh paw htaꞈ a htoꞈ te chehˇ cawˇ ve, what the hell you doing here lehˬ, nawˬ te g'a leh k'oˆ ve, miˬ tawˇ lo te lo maˇ maˇ lo yawˇ lo te gaˇ ceh paˍ lehˬ, hk'e le a meh awˬ lawn choˬ lo ca k'awˇ te tuˬ yaw, a htoꞈ te sheˍ le. Yawˇ pass by te leh yiˇ sheˍ lehˬ, G'uiˬsha k'oˆ ve pa taw leh ngaˬ te chehˇ ceh ve, te leh, ngaˬ shiˍ ve hk'aw liˇ lehˬ g'a te sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e le, hk'e a kaˇ taˇ teˇ geh la oˇ neˇ maˇ geh sheˍ. Hk'e maˇ k'oˆ, yawˇ naˉ kiˇ maˇ cawˬ htaˇ geh k'oˆ sheˍ. Too late now. Too late. Awˬ yanˇ leh ve geh kiˇ maˇ cawˬ. G'aˇ miˬ k'oˆ ve G'uiˬsha, nawˬ a k'oˆ ve G'uiˬsha k'oˆ ve, no, nobody like you. Teˇ g'aˇ le taˇ geh ve a k'oˆ ve. Chi pa taw leh, a nyi a htoꞈ te te le awˬ pon htaˇ g'a te sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, te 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 htaˇ taˇ te ce lehˬ, a nyi a nyi te sheˍ awˬ yanˇ, a nyi g'uˇ sheˍ awˬ yanˇ lehˬ, a nyi mvuhˇ yeˬ la leh a taˇ tuˬ taw taˇ dawˇ law maˇ te haw. Awˬ lawn ve G'uiˬsha yawˇ promise te, G'uiˬsha yawˇ ka tiꞈ lehˬ mvuhˇ naˆ shehˍ yeˬ dawˬ sheˍ. Mvuhˇ naˆ shehˍ yeˬ dawˬ na ve mawˬ ve, nawˬ dawˇ ce oˇ miˬguiˬ htaˇ ve G'uiˬsha a kaˉ maˇ k'oˆ tuˬ hpehꞈ ce, G'uiˬsha ka tiꞈ te g'a yaw, symbol, symbolize te g'a yaw leh dawˇ ce. Hk'e maˇ k'oˆ, miˬguiˬ chi htaˇ lo a nyi hk'e te maˇ gu chehˇ ve, teˇ nyi ve G'uiˬsha yawˇ Peˍtruˆ liˇ awˬ hk'aw k'oˆ ce, a miˬ te leh toˇ kiˬ tuˬ k'oˆ ce mehˍ. Maˇ chehˇ teˇ hk'a cawˇ ce, nawˬ ve yehˬ liˇ piˇ ve, nawˬ ve luˬ liˇ piˇ ve, ve awˬ miˬ shiˍ bon yehˬ chi ve, shiˍ hkawˇ e maˇ chehˇ liˇ piˇ ve, tuˬ liˇ ve liˇ piˇ ve, nyi gaˇ faˉ bawˇ ce, deh ceˇ deh pehˍ deh kaꞈ oˇ liˇ piˇ ve law. Beˬ caˉ ca ve leh hkawˇ hpawˇ suhˍ hpawˇ ve, oˇ k'o htaˇ ngaˬ beˬ caˉ hkawˇ hpawˇ e ve a yuˬ hkawˇ taw maw yuˬ chehˇ naˍ ve law te leh, heˍ hpawˇ ve awˬ caˉ nyi a g'aˇ yeˬ ve hkawˇ hpawˇ ca kaˇ ca ve lo taˍ taˍ lo yoˬ lehˬ, mvuhˇ liˇ hpeꞈ lo ceˇ teˇ chi maˇ cawˬ mehˍ. Lehˬ awˬ chawˇ awˬ paˆ mehˆ htaꞈ awˬ pawˆ htaꞈ oˇ ve awˬ naˆ the best friend lehˬ, teˇ ceuˬ leh maˇ cawˬ g'a oˬ. Nawˬ ve yehˬ a miˇ liˇ home liˇ piˇ ve chaw, lo liˇ hkawˇ taw liˇ piˇ ve, nawˬ ve trailer mobile home is all gone. Shaw tuˬ k'ai leh, G'uiˬsha yuˬ maˇ yuˬ teˇ maˇ leh hpehꞈ ve chaw. Hk'e pa taw G'uiˬsha k'oˆ ce, a kaˉ maˇ tuˬ ceh hk'e maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw miˬguiˬ chi ve yawˇ a miˬ tuˬ hk'a tuˬ. Therefore, God telling us, prepare now. God told Noah, I will destroy the world because everyone act evils. But only your family I smile, build the ark. I send the rain for 40 days and 40 nights. Awˬ nuˇ ve chaw, yehˇ maˇ la, hpehꞈ meh daꞈ, hpehꞈ meh daꞈ. Hk'e maˇ k'oˆ ใช้ได้อยู่ only your family. Ngaˬ kaˉ la ve tuˬ, mvuhˇ yeˬ la ve tuˬ, oˇ chi nyi oˇ chi a mehˍ teˇ htaˇ, mvuhˇ nuˇ a yawˇ mvuhˇ teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ ve, a nyi k'oˆ gaˇ le, 600 year gaˇ ve, 600 year gaˇ ve mehˍ. Hk'oˆ ve 600 year htaˇ G'uiˬsha yawˇ k'oˆ leh kanˉ te tcuh ve leh, yawˇ 950 gaˇ leh yawˇ suh a yaˇ. Oˇ, a mvuhˇ htaˇ a sha yehˬ leh, a sha yehˬ leh ngaˬ ve hk'e ma k'oˆ te, kehˉ awˬ kehˉ ve k'oˆ ve le k'oˆ k'oˆ leh, hk'e ve, G'uiˬsha yawˇ tcuh leh kanˉ chi te tcuh ve ce. Yawˇ liˇ te ce yaˇ. Yawˇ liˇ cuˬ k'oˆ k'oˆ maˇ te. G'uiˬsha k'oˆ te ve pa taw leh, mehˆ miˬ ceh leh awˬ yaˇ awˬ duˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ laˬ mehˍ, laˬ mehˍ, mehˆ hkiˉ ma-oˬ, mehˆ hkiˉ ma laˬ te ve, ngaˬ hkiˉ ma-oˬ te leh, mehˆ hkiˉ na leh mehˍ, mehˆ hkiˉ ma leh, ngaˬ hkiˉ ma laˬ-oˬ leh, yaˇ paˍ laˬ-oˬ, a nyi hkiˉ g'aˇ leh mehˍ mehˆ htaˇ laˬ-oˬ leh, tcuh tcuh leh, a suhˉ taw leh laˬ ce lo kehˬ htaꞈ yuˬ te miˇ tawˇ ve maˇ te-a, naˇ yuˬ te ce. A nyi ve mehˆ hk'a g'oˇ te htaˇ, not supposed to look low, we supposed to look higher. A nyi g'a ngawˬ lawˬ. Liꞈ hpu chi mawˬ shiˍ le awˬ k'oˆ ce, G'uiˬsha hk'aˬ lo chehˇ naˍ, G'uiˬsha awˬ ga la-oˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ hpaˍ hpu leh k'oˆ ve ce, mvuhˇ lo ma lo la leh, G'uiˬsha naˇ ve chehˇ. Chi pa taw leh, mvuhˇ hpawˇ lehˬ daꞈ shiˍ awˬ ceuˬ cawˬ yaˇ-oˬ. Ego mvuhˇ hpawˇ chehˇ, ego mehˆ hk'a hpeuˇ le, ego mehˆ hk'a hk'aˇ jaˇ-oˬ ce mehˍ. Maˇ lo nehˬ teˇ pawˆ tiˉ nehˬ, viˇ nehˬ leh leh hpa yawˇ shawˍ mawˬ ce na lo, mawˇ lo mehˆ miˬ lo shehˍ la le ego mehˆ hk'a. Chi pa taw leh, mvuhˇ hpawˇ te ce. Chi ve lehˬ, yonˍ shiˍ awˬ hk'aw te mehˍ. Noˉaꞈ yawˇ yonˍ shiˍ awˬ hk'aw te mehˍ. He walk by faith, not he walk by sight. Yawˇ mawˇ laˬ leh te mehˍ, yawˇ yonˍ laˬ leh G'uiˬsha k'oˆ sheˍ cawˬ leh cawˬ leh yonˍ laˬ leh yawˇ henˇ caˇ te sheˍ yaˇ-oˬ. Pehˉ meuˇ mehˍ lo, pehˉ meuˇ mehˍ lo te sheˍ yaˇ leh, oˇ leh awˬ hk'aw lo lehˬ, stay fit when you are 60 years old. Someone may ask you to do something really big. Yawˇ nawˬ hk'e te cawˇ leh a meh, nawˬ awˬ to hpu hpehꞈ ve a ciˉ nawˬ lehˬ, G'uiˬsha ca daˇ laˬ, daˇ hoˉ te daˇ laˬ lehˬ, awˬ to nyi ma cawˬ a G'uiˬsha a ve laˬ nawˬ chehˇ laˬ nawˬ, G'uiˬsha nawˬ a k'oˆ a lawˬ. Noˉaꞈ ve hk'aw lo hk'aw gaˇ te yaˇ htaˇ, Noˉaꞈ a k'oˆ leh te sheˍ yawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ awˬ na chehˇ pa taw, nawˬ liˇ a meh hk'a shuˍ hk'a shuˍ yaˇ-oˬ. Awˬ nawˬ te tuˬ maˇ loˍ, liꞈ hpu g'aw bon lawˬ lehˬ, nyi ma awˬ to awˬ shaˍ tuˬ a G'uiˬsha chiˇ a ve leh bon lawˬ leh chehˇ laˬ nawˬ, teˇ nyi mehˉ teˇ mehˍ G'uiˬsha yawˇ kanˉ te tuˬ nawˬ la leh k'oˆ a lawˬ. Oˇ te laˇ kanˉ chi ve mehˍ. Ngaˬ pa k'oˆ e tuˇ e cawˬ sheˍ leh, tuˇ e cawˬ sheˍ ve hk'aˬ lo ca hpaw a liˇ maˇ chehˇ chehˇ a ce. Lawˬ kaꞈ awˬ hawˉ lo ca chehˇ laˬ, mvuhˇ htaˇ ca chehˇ laˬ, hk'aˬ lo ca hpaw a liˇ teˇ nyi ve laˬ-oˬ. Nawˬ ngaˬ kanˉ te la hkanˍ pehˍ la la k'oˆ tuˬ a ce. G'uiˬsha liˇ hkeh mehˍ nawˬ hk'aˬ lo ca chehˇ laˬ le, ve hpaw a ma awˬ yanˇ gaˇ ve G'uiˬsha nawˬ a k'oˆ leh kanˉ nawˬ a heh te tcuh tuˬ yaˇ-oˬ. Yoˇnaˆ maˇ cuˇ a kanˉ e tawˇ ve chehˇ ce. Teˇ g'aˇ liˇ mawˬ laˬ mawˇ mawˬ hk'e maˇ k'oˆ, G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ te tuˬ pa taw leh, ngaˬ k'oˆ leh, hk'e paw lo hk'e taˉ taw leh kanˉ nyiˇ naꞈ mvuhˬ venˇ ha kanˉ e te tcuh ve ce. Chaw hk'a pehˇ vaˇ venˇbaˆ dawˇ hkawˇ leh a kaˉ tuˬ leh htaiˍ hkawˇ te g'a piˇ mehˍ. Oˇ ve Yoˇnaˆ pa taw leh lehˬ, chi pa taw leh, you don't have to do anything lehˬ, pray and be prepared. Fix your eyes to the Lord, to the cross, to the heaven, and God will call if He want you to work, if He want to work His mission. Lehˬ, kanˉ te gaˇ ve nawˬ ha laꞈ k'awꞈ lawˬ k'oˆ gaˇ yaˇ lehˬ, chi pa taw leh, ngaˬ maˇ teˇ maˇ mawˬ, don't listen to critics, just get on the job that you need to be done ce. Nawˬ kanˉ te chehˇ te yaˇ htaˇ, shu k'oˆ shu ve, shu hk'aiˉ shu hkehˉ lo hk'e leh, lehˬ, yiˇ e g'a ve taˇ tuˬ ce. Nawˬ ve kanˉ te tuˬ awˬ ce G'uiˬsha pehˍ a sheˍ te piˇ htaˇ kaꞈ kaꞈ, bon maˍ sheˍ chaw ve G'uiˬsha pehˍ a sheˍ bon haˉ ceh maˍ loˬ lehˬ, Sunday school maˍ tuˬ G'uiˬsha pehˍ ve haˉ ceh maˍ loˬ, pehˇ caˇ hti caˇ tuˬ pehˍ a sheˍ laˇ shawˍ ve haˉ ceh pehˇ caˇ hti caˇ sheˍ kaꞈ haˉ ceh te loˬ lehˬ, kaˇ maˇ kaˇ te tuˬ G'uiˬsha pehˍ a sheˍ ve kaˇ maˇ kaˇ haˉ ceh te loˬ. Shu k'oˆ shu chi hk'e leh hk'e k'oˆ yaˇ, nawˬ na leh maˇ te baˬ chi hk'e leh hk'e k'oˆ ceh ve, G'uiˬsha pehˍ a sheˍ kaꞈ haˉ won't be done lehˬ, maˇ piˇ awˬ ce mehˍ. Focus what God has for you to do. Oˇ hk'e te chi, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, awˬ laꞈ g'awˇ te cawˬ leh kanˉ te tuˬ shu hk'aw k'oˆ liˇ maˇ na, awˬ meuˇ lehˬ mvuhˇ nyi miˬ suhˍ ce k'oˆ e lehˬ, laˇ g'uˬ teˇ hkawˇ cawˬ mvuhˇ nyi miˬ suhˍ k'oˆ e lehˬ, teˇ maˇ leh natural die te tuˬ lehˬ, Yoˇhanˬ piˇ leh, awˬ nu awˬ mvuhˇ nyi miˬ suhˍ ce ve ha lehˬ bon hkawˇ maˇ te k'awꞈ tawˉ ce, laꞈ k'awꞈ hk'e kuˇ awˬ cheˇ ce, teˇ ceuˬ mehˆ teˇ ceuˬ te leh suhˍ sheˍ leh ce, e sacrifice te yehˇ ve, completely top to the bottom. G'uiˬsha a ve pa taw leh, yehˇ ve kanˉ piˇ htaˇ kaꞈ haˉ ceh tuˇ caˇ te pa taw, mvuhˇ nyi miˬ suhˍ ce. K'oˆ sheˍ mehˍ. Chi pa taw leh, a nyi yaˇ nyi Noˉaꞈ ve henˇ caˉ a nyi g'a henˇ sheˍ leh, hk'e hk'oˆ ma k'oˆ ce, build your future on the high ground ce, a ciˉ k'oˆ piˇ leh, hk'aw ma awˬ hk'aw lo, suhˍ ma awˬ hk'aw lo yaˇ nyi vaiˉ chaw k'oˆ ve maˬ mvuhˇ peuˬ leh, suhˍ ma awˬ hk'aw lo, for safety, safe travel in pair, pa ha maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ ceh awˬ ceh k'ai nyi hk'awꞈ k'ai le leh, Noˉaꞈ ve henˇ caˉ awˬ hk'aw lo awˬ ceh awˬ ceh G'uiˬsha yawˇ yuˬ kiˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Nyi ma awˬ hk'aw lo, speed isn't always an advantage. Geh jaˇ ce awˬ ceuˬ hpehꞈ jaˇ chi jaˇ ve meh ce. Nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ sheˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai k'ai chehˇ le mvuhˇ naw ma gaˇ yaˇ-oˬ. Mehˉ geh mehˉ k'ai chehˇ le mvuhˇ naw ma gaˇ yaˇ-oˬ. K'ai tuˬ awˬ teˇ kaˇ leh yaˇ-oˬ. Speed isn't always an advantage k'oˆ yaˇ. Hk'e ve, yonˍ chehˇ ve k'o k'o k'ai le a gaˇ ve teˇ pehˇ awˬ yonˍ ce a ceh moˍ ce teˇ pehˇ a ceh nehˇ ce hk'e maˇ k'oˆ, nawˬ ve naˍ ma hpu to hehˇ ve to hehˇ ve laˬ, to leh henˇ hkeh taw ve hkeh taw ha lehˬ loˬ lehˬ, shu ve te pehˇ pawˇ mehˇ to leh teˇ te maˇ g'a haw, nawˬ ve awˬ yanˇ maˇ g'a ve leh lehˬ, to hehˇ to ve to nehˇ chehˇ ve to nehˇ ve hk'e maˇ k'oˆ, sheˍ suh sheˍ teˇ maˇ awˬ hk'aw ma taˇ sheˍ suh k'oˆ g'a yaˇ-oˬ lehˬ. K'oˆ leh awˬ hk'aw lo, when you are stressed, float a while. Nawˬ to awˬ hk'aw lo pa haˍ cawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ kaˇ hpehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ htawˇ to teˇ duˇ nehˬ a ceh shaˉ awˬ lawn ce awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ mehˍ. Oˇ hk'e hpehꞈ chaw yaˇ ve lehˬ, yawˇ meh hpehꞈ yaˇ pa taw leh, awˬ g'aˇ nuˇ htaˇ hpehꞈ k'o htaˇ, a ceh shaˉ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ sheˍ a ceh nehˇ sheˍ ve hpehꞈ ve awˬ ceuˬ nyi ma taˇ lo gu g'a yaˇ-oˬ lehˬ. Hk'e te chi awˬ hk'aw lo, remember the ark was built by amateur, the Titanic by professional. Henˇ caˉ nuˇ awˬ te laˬ sheˍ lehˬ, piˍ jaˇ chi jaˇ G'uiˬsha k'oˆ maˍ ve dawˇ hk'aˇ k'oˆ maˍ ve leh te laˬ sheˍ henˇ caˉ nuˇ hpehꞈ ce mehˍ. Teˇ chi teˇ maˇ awˬ hk'aw lo, no matter the storm, when you are with God, there's always rainbow waiting. Nawˬ G'uiˬsha geh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a htoꞈ pa haˍ a kaˉ venˇbaˆ lehˬ mvuhˇ haw venˇbaˆ hk'aw taw g'uiˬ le, teˇ chaw mehˉ a ceh G'uiˬsha ka tiꞈ nawˬ a rainbow a hk'a cawˬ, mvuhˇ naˆ shehˍ hk'a cawˬ, ka tiꞈ tehꞈ lawˬ chehˇ awˬ ceuˬ nawˬ a lehˬ. Hk'e pa taw leh, a nyi g'awˬ lehˬ a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ law tuˬ awˬ ceuˬ cawˬ ve yaˇ-oˬ, awˬ ceuˬ cawˬ ve yaˇ lehˬ, yaˇ nyi lehˬ shehˍ cawˬ a ceh pa taw nyi heˆ ve g'awˬ leh, awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ maˇ peꞈ teˇ chaw mehˉ a lehˬ, chi ve awˬ k'awꞈ hk'a teˇ k'oˆ yaˇ lehˬ, lehˬ shehˍ g'a ve bon laˬ ve law, hk'oˆ shiˍ a te a hk'a yaw leh, awˬ bon yaˇ k'oˆ yaˇ lehˬ, yaˇ nyi ve Noˉaꞈ ve, Noˉaꞈ ve caˇ g'awˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a nyi teˇ yanˇ sha te ve henˇ yuˬ tuˬ maˇ jaˇ lawˬ, maˇ jaˇ lawˬ. Oˇ nyi ma liˇ maˇ peꞈ awˬ mehˍ. Liꞈ hpu chi reference yuˬ leh, hk'e leh k'oˆ maˍ ve, awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ liꞈ hpu awˬ taw hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, chi pa taw G'uiˬsha nyi awˬ htaꞈ lo teˇ g'aˇ le htaꞈ lo awˬ bon awˬ shiˍ naꞈ ve lehˬ, dawˇ sha gaˇ sha ve shiˍ teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo, maˇ na maˇ g'awˇ ve shiˍ teˇ yawˇ awˬ hk'aw lo tuˬ cawˇ yaˇ laˇ lehˬ, pa maˇ cawˬ leh maˇ na maˇ g'awˇ leh, maˇ te ve, pa cawˇ leh na g'awˇ maˇ taˇ ve, see you next Sunday, okay? Sunday school leh morning service awˬ hk'aw lo bon daꞈ k'oˆ gaˇ ve yaˇ-oˬ lehˬ, pa taw yaˇ nyi teˇ g'aˇ le ha lehˬ kaꞈ na, awˬ bon jaˇ ve sha ceh pa taw lehˬ, a meh teˇ hkawˇ teˇ maˇ kaꞈ a nyi hpehꞈ k'ai ve k'oˆ gaˇ ve yaˇ.